Tipra kokbai imui kuthungrongno tamahin phaidi nai lalaino. Iro tongo mandei bathai warthui muya aro muitung bobar. Idayo tongo ganggala bathai muya bolongni tha aro kamkora hingkai aro tongo nini koitha kamkora no baksakai ba hungrai bo hino sini tiprarongni bisingo. Iro tongo mukhoi bathai phanok thaini thaitam haising bobar sudui bobar barsa tongo aro koitha wakoso. Idayo tongo muya kungni khakulu dalo bolongni tha aro mukhumu bosok hingkai mukhumu hingkai aro manai kuphul. Imokai hapingni mosor sikoncha kumun hapingni mosor bo hino jungbono mosor sikoncha bo hino mui peng yoi sanani khai i mosor bai jotoni salai thonggo. Iro khai tongo thorai aro yongbang hingkai mui peng wasung aro muya kya salam tijak aro muitung bonda khajak. Idayo tongo phanok thaita korom bathai hingkai phanok aro jarkaisa tongo hapingni phanok bo tongo hingkai mukhumu bokhangni mukhumu bo tongo. Imongkha mukhumu hapolok bwkhwrui bar sugyako kiyogoi bariako bele bwkhwrui yongjak. Irokai sakumara hayakai ba sumuri bobar tongo hingkai thaipong kora aro phanok. Irokai barini phanok aro kokeleng mui maising bo hino bono phanok kalok jaiti tongo hingkai aro kokeleng bathai thaiti jakai tongo. Irokai miyakusu bathama koitha tongo phanok tongo sudui bobar aro haising bobar. Imonokai hatalni muya hino huk horogoi waisa wainai watei kalaikai hatal wa dusarogo muya jaisago aithani mono hatalni muya himpele.